Iya, ini buat anak. Iya, kita sebagai anak, apapun yang orang tua masak, kita makan. Ya jangan pakai adil buat milih gitu. Mak masak tempe, sayur asem, kita makan. Iya, jangan pakai mak ilah tempe lagi, ikan asin lagi. Bersyukur kita masih bisa makan. Iya, sama nasi doang kayak kita mah bersyukur. Kita mah ada garam, kita garemin. Ya kita memang orang apa adanya, begini adanya. Ya beli ini kita makan, beli itu kita makan, asal jangan dimasakin batu lu makan. Iya mah tempo-tempo kita sebagai anak, emak masak ini, ya elah mak masak ini, mak ikan ayam apa buset ikan ayam. Emang berapa lu pegawai kantor? Iya, emang udah dimasakin itu kita makan, nggak usah pakai adil-adil. Orang tua apa adanya masak, emang segitu adanya di rumah. Iya, jangan pakai wah ilah makan ini mulu lah, emang adanya itu. Lebih lu kan nggak kerja. Iya, ketahuan ngojek kalau lagi sepi ya dapat segitu, kalau lagi rame alhamdulillah. Jadi apa aja kita makan, orang tua memasak, emak kita apalagi udah masak berkah. Jangan pakai minta ini minta itu. Ya kalau emang kita punya duit ya kita kasih, kita beliin anuan GoFood apa GrabFood apa-apa gitu, kita beliin orang tua, kita kasih. Jangan pakai banyak minta, sian orang tua udah masak. Ya bagaimana konsepnya sih?